Lamso haino hai tripri khorang ni tini ni sini mangpliwo khapani tripri ta hukte bukhuro jeng tini kok salainai je kok no tino inner line permit engtheng tipralen engtheng eba NRC sini tripri dof harok sananang aboni ya phangni kok no tino sana musungo bahan bethei gnang ni borokba dera koro tongui mano phiaba nakar kha ke belaino janai Khapani tripri ta hukte bukhuro te obon sai sekang kaisa kok norok na sai khnar na musungo sung opti high video tripri khorango sung hatio waisa eba waini waitam rok opti high video sung upload khlayo opti high video norok hati wo waini waitam nukna bagi norok chini channel subscribe khlaina di aboni yagolo aboni kinaro bell button tongo a bell button no bo norok click khlaina di asung keino tripri khorang video update khlaimani logi no norok chini video mana bagai engkai phaidi khapani tripri takute bukhuro sung tabuk chini kogo thanglaisiona sung to tabuk jotono saimano political ni phaising tei inaline permit bo tripra hastio sini tripri dofano mo thangna bagai inaline permit bo sanai tongo tei tripra land bo sanai tongo tei NRC bo sanai tongo nisung jotono saimano ahaida ba khapani tripri takute bukhuro phiaba tini tripri khorang no norok no kaham khlai kaisa phunukna muchungmani ke obo opti haino inaline permit engthung NRC engthung tripra land engthung jotono broni naisikmung a jagani naisikmung kha chini tripri dofharok tei kubuni dofhani slaifano gobang kuk ungna bagino aboni nasikbang ahde ba khapangni tripri takute bukhuro phiaba tini tripri khorang norok no kok sana musungmani khe chuchi bukhuk blamni salai phano chikon sakaisa kok hungke abo balaino wanama singsa balaino kirma singsa chini tripri dofhani bagai tini ni tripri khorangni kok hungke balaino nangmani kok bai hinke chung jotono saiman khana tabuk to jotono mokol kisa misa kiok baikha aboni bagai asuk kok no sukrubi sana nanglakni tripri khorang wan sugo obokhe opti haino chung jotono saimano kami brum no tripra hakuplung asa ni tongo ni sung jotono saimano sak hambedek ni simin bo doctor rokni tongo tabuk kaisa no kaisa srai kok sana thangka hangke tabuk ni jorawo khorok busuk normal busa banai tong obokisa balaino wansugui naijani kok tei hospitalo normal bana bagai thangnai ni bisingo no khorok busuk normal busaba abo belaino wansugui naharjangnai kok tamni bagai hingke chung population kebangkuk phaina bagai inaline permit phanongthung depralen phanongthung chung population kebangkuk phaiyi population ni kok no nangrana bagai se chung depralen engthung inaline permit phanongthung chung sanglai mani kok u kok to chung jotono saimano ni khakhlayo phiaba u jagao government chungno medical phaising tibo chungno belai no sesrebo phiaba ayang phaising hingke chini borok rok asuk wansugui naisigi naijagya bai hinke norok tini wansugui naidi bihik bai busai khorok nei borok tumungno bihik bai busai khorok nei ni bisingo busa tumuno khoroksa khlaikha ke obochini tripri dofhani bangai belai kheno loso tongo te kaisa hingke busa khorok nei hingke buma bai bufa khorok nei ni busa khorok nei hingke neng je jagar tabuni ni population tong a population ni neutral thayo klayo phiaba a jago sini dofhano chungma thangai narangna hingke chung jotoni sai busa kom nana nangmani no busa khorok tham si nana klayo chini population no chung romai naragna bagai aboni bagai no muslim rok ni bihik kabangma tei busa kabangma ungmani kok obono phiaba tripri khorang u kok no samaniya bihik kabang nawai busa kabang nana nango u kok samani kokya phiaba bihik busai khorok ni bisingo jotoni sai kisaku khungke khorok tham eba khorok bri khorok ba rok chung busanana nango nei samani kokse bahingkele sini tripri dofharo u kokno saimanya ko sakangno kongma bisi sakangno busa khorok ni slaifano kabang naimanya zat already no tripura hapangni government rok khlaino paikha bahingke sung tabuk sijak nukjak sini doctor rok ni bisingbo haino sung nuguino tongo sijar khlai khamani no khorok ni sakao busa naharai manya doctor ni tui khlaibo abo mogos dulai khlaijak mani bagi bo doctor rok bo actually kubi kok sana thangka borok bo saimanya no kalayo bahin khle borok bo population control khlainai rok bai borok bo bokrok dulai khlaijak mani bagi borok bo abono no aw ni accept khlai mani bagi doctor rok bo saiman phano saimanya no
kalayo aboni bagini sungno Tripura hapangni simin hospital tui khalai jesuk phano busa kubung khalai nanai phano ungthung busa khorok nei ni bara nai manya jat khalai Caesar rok tika ni phaising tui rok khalai az jinis tano brok khalai chungno romoi naragei tongo obo phiaba belai wan sujanai kokse khapani Tripuri tahukte bukhurok khapani Tripuri tahukte bukhurok Tripura hapang tumuno chini Tripuri dofhani lukorok no birth control tumuno khlai mangkha manei no chung ahai no 2040 50 o komori thangnai hnei sana nangya hnei salaimani kunufano value kri ahai no sung komori thangnai a birth control ni lama o sung himai tongkha ke bahai mani hinkele khapani Tripuri tahukte bukhurok chini dofharok tabu romdi nung phano ongkha chung bihik busai khorongni ni busa khoroksa eba khorongni bai chini population a jaga no tongmani klayo phiaba Tripura hasteni situation ke apti haya borok bawibo tongo ayang narni bo phaino tongo aboni bagai normally calculation khlai thangka kele chini generation le kreino klayo tabu kaisa norongno example kaisa kok sai khonaro no khaponi Tripuri tahukte bukhurok obongkha apti hai Mizoram hapang rok le borok bopti hai khlai mani le khoraksa nukhungni borok tumungno 10 jona busa nawi mankha kele borok no Mizoram government ni phaising tuino kaisa Maruti car kipri rejago phiaba u kok sana thangka hangke u khorongni ni policy le phiaba obo Tripura government ni buya Mizoram government ni buya haifano jani state ni kaisa nahormung wansomung bisingti se obo ungo Mizoramo busa 10 jona eba 10% nakha hangke bo Maruti gip mano phiaba Tripura okhe tamni bagi manya aboke hapangni koksi phiaba kaisa kok sana thangka gele busa khorokni nawani raidale obo India government khlai re mani kok phiaba jefru Indian government ni simin kaisa nukhungo busa khorokni simin makhlainai hinne India government saklai mizu rok afru brok kaham khino wan chugui nai mani population ni report rok ongko khainai ne mani busa khorok ni nakha hangke neutolo phayo je population tangmani a population no ongui tango abo babu baria te kobu komia kalayo phiaba mizurok chini sai belai phano sijak nukjak mani bagai abono borok kaham khe romoi naragi mankha aboni bagai tabuk je kunu mizun roni nukhungo no norok nai khangkai khorok tham khorok burei khorok ba abo normal no norok nukmani karon 10 jona bo borok sogui manmani belai kom no haifano je 10 jona busa khlai manai role Maruti car mano ukok bo soino khapangni Tripuri tahukte bukhurok India hakotorni jotoni sai population chikon ni bisingo borok rok tongnai rok hungkai chung notice no tongbayo phiaba un nahar mungo chini notice tongnai chini tribal hunjanai rok north east ni tribal rok ni bagi hingke belaino obo effective kelayo komori thangna no karei u policy tei kunu phano kalaya phiaba tei bisa bisini ni bisingo dakti no obo India government ni simin teibo raida krakhe khlai jaga no hnai Tripuri khorang kha khlayo phiaba Tripuri khorang tini u kokno samani tei naharmung khe obo no chini dofhano sung romoi naragei mangalak aboni bagai Tripuri khorang sana musungmani khe sung aboni sai saka khoroktam khorok burini jagao sogina nango phia Tripuri khorangni tinini u kokno kharnai rokni bising kabangma borok rokno hanai mano charonani sikerei baken nanai au u kokbo soino phiaba Tripuri khorang abor rokno no sawo je borok luxury life tongna bagai simin wan chuyagei dofhano kubangku khiromoi naragna bagai busa khorok tham khorok buri khorok bake khlaina nango hanai je charoi mannai khanroi mannai rokno kobokmani kokse tei Tripuri khorang kobokna musumani khe obo obutuino je borok nukhung katal khlai delivery ingya khurokno koina musungo je sugmansak normal je sugmansak jora normal busa delivery khlaiyani bagai chaitok lai tei khalai ma khangkai belaino chanaina nei Tripuri khorang khakhlai kok masamani se tamni bagai hinkele normal tumungno sung delivery khlaiman khangkai chini busabo normal rok nongo phiaba Caesar ni busa hangkai Caesar ni hai kisa busak leduba dubo unguno tamni bagai hingkai bumani bohok bisingni asai frono waisa charai rok choba makhlayo a choba ni karonei no charai rok busagrago hingkai khapangni Tripuri tahukte bukhurok tini ni Tripuri khorang ni kok asukno teramung koromung tong hangkai nakardi phiaba norok chajagoi no tong hangkai kaisa like tei tolo kaisa norokni comment jongna yakari lang thangdi
tinini bagi asuno khaponi tripri tahute bukhurok tripri dofa dakti no yoglang sitong jotono no hambai.